Миллион ытла чечек. Хула урамӗсене капӑрлатма кӑҫал шӑпах ҫакӑн чухлӗ чечек калчи лартнӑ. Шупашкарта ытларах мӗнле ӳсен-тӑран ҫитӗнтереҫҫӗ тата вӗсене мӗнлерех пӑхса тӑраҫҫӗ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Хула урамӗсенчи клумбӑсем пире ҫуллахи вӑхӑтра ҫеҫ савӑнтараҫҫӗ пулин те, вӗсене лартакансем, пӑхса тӑракансем ҫулталӑк тӑршшӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак клумбӑсем пушансанах акӑ ҫитес ҫул валли проектсем тума пуҫлӗҫ. Ӑҫта тата мӗнле клумбӑсем пулассине палӑртӗҫ. Ҫӗннисен эскизӗсене малалла чечек-курӑк вырӑнне туянаҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче тӗп хулара кӳлепе евӗр клумбӑсем чылай. Вӗсен кӑшкарне тунӑ хыҫҫӑн ятарлӑ сетка сыраҫҫӗ, кайран тӑпрапа тултарса калчасем лартаҫҫӗ. Кӑҫал акӑ студентсен скверӗнче тем пысӑкӑш ҫырласем ӳссе ларчӗҫ. Арбуз, панулми, ҫӗрҫырли, чие. Клумбӑсем пирӗн хулара пуҫласа тунӑ. Оперӑпа балет театрӗ умӗнче вара маска. Хула урамӗсене капӑрлатнӑ чухне чӑваш символикипе, тӗсӗсемпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Чечек клумбисен шучӗ кашни ҫул ӳсет. Икӗ ҫул каялла ҫӗре яхӑн объект пулнӑ пулсан, кӑҫал 140. Хула урамӗсене хитрелетме пурӗ 26 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Клумбӑсемпе кӑшӑлсенче пурӗ 27 тӗслӗ чечек курма пулать. Вӗсен хушшинче петуния, бархатцы, сальвия, агератум. Анчах хӑшӗ-пӗри ҫак илемпе киленес вырӑнне ӑна пӑсать. Клумбӑсене аркатнӑ тӗслӗх пӗрре мар пулнӑ. Сӑн ӳкерӗнес тӗллевпе курӑк-чечек таптакансем те пур. Хула ертӳҫисем те, чечек лартакансем те тӑван хулана юратма, ун пурлӑхне перекетлеме чӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Андрей Спиридонов.